Tsawra hkungga ai KBCS hpung masha ni, hpung kanu kawa ni rau sha, Karai Kasang a chyeju mauhpa lam hte shata mi tup ning nna, ndai mungdan hta e sa nga na, kanu kawa ni hte rau sha kanawn mazum lu ai, kanu kawa ni a tsawra myit hpe hkam la lu ai majaw, ndang tsun hkra chyeju dum ai lam hpe tsun yu ai i. Karai Kasang yaw shada hte anhte myit mada ai lam, anhte ra sharawng lam gaw shai nga ai i. Anhte myit mada da hte byin wa lam chye mi shai rai timung, Karai Kasang gaw anhte myit da lam hta grau na hkum tsup ai lam hku na Karai Kasang lajang ya na re, ngu na tsun yu ai. Anhte Sam mung ginwang kaw mung, ndai hpung up n nga ai buga manga nga i, ya buga lahkawng gaw hpung up bai lu ma sai. Dai buga ni hpe anhte hpung up lahkawng lu ai ni gaw, shata shagu dai hta poi daw jaw kawan ra hku rai nga. Shaloi gaw, ngai a buga masum de kawan ra i, shata lahkawng shing rai masum hka kalang kalang dai hku i, buga kawan na, poi daw hpe jaw ai lam dai hku na, woi awn lam hpe shang lawm lu ai. Ya dai ni myit mada sha, ndai Singbu mungdan de mung, yup mang hte sha mu ga i mungdan de ya, nang kaw na kanu kawa ni a sasana magam bungli hta e ning re na hpung up n nga ai majaw, ning re lamang hta e shang lawm lu ai majaw, nachying chyeju dum lam hpe tsun yu ai i, Karai Kasang lajang ya ai lam hpe mung, grai mau chyeju dum ai lam hpe tsun yu ai i. Dai majaw dai ni, sa sa masat laban re ai rai timung, dai ni ngai hku na gaw i, shakram ai hte hpawn i, mungga hpe tsun yu hku re ai i. Dai ni anhte KBC kaw na anhte woi jasat sa nga ai sasana magam bungli ingam lam law law nga ai. Rai yang, ndai sasana magam bungli ingam tsap na matu, grau na i tinang a npawt hpe, tinang foundation hpe shangang shakang lam hpe galaw nga hku re. Dai majaw, ndai 50 ning na ga baw i, Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 hta rawng ai i, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt ra na ga ai, ngu ai. Ndai ga baw, ndai ga baw hta wa tup na matu gaw, shaning hte shaning ndai ninggam hpe lai ra. Shaloi gaw, ndai laning mi hta ga baw langai hpe e, anhte ndai buga hpung shagu de nga ai, hpung masha yawng gaw dai ga baw hpe atsawm sha chye na na matu, shaning tup gaw dai ga baw hpe anhte jawm hkaja hku rai nga. Nga jang, anhte buga kaw gaw ndai ga baw hpe e shata mi kaw e kalang la ai, kalang ndai ga baw hpe jawm myit mang ai. Hpa majaw ta nga yang, ndai buga hpung kaw gaw ndai bat mi gaw sa dat, bat mi n du sa dan e nga majaw, shata mi hta kalang ndai ga baw hpe e, marai langai mi, hpang langai mi hpe dai hku na i, anhte ndai mungga hpe buga hpung ting ndai tinang a makam hpa baw re ngu hpe yawng chye na na matu ndai ga baw hpe jaw da hku re. Dai majaw dai ning, 2019 ning a matu anhte ndai ga baw gaw shaning mi tup anhte jawm myit mang na ga baw ngu rai nga ai. I dai majaw, hpa majaw da, hpa majaw ndai hku mi woi myit mang ra ta nga yang, ndai lakang ninggam langai mi ndai jawm lung na matu yawng chye na hkawn hkrang na hku nga. Yawng n chye na n hkawn hkrang yang she, ndai lakang ninggam hpe e tawt kau ai i. Nga jang gaw, ndai lakang ninggam hpe e langai hpe lai kau na lai jang gaw, dai gaw, shi na, ndai, shi na kwet chyaw byin ai i, kwet chyaw byin ai majaw, anhte na, ndai chye na ging ai ram, anhte lu sa na ram, n lu sa i, anhte na ndai, tsun ga nga yang, ntsa n ngut ai lai i, anhte na bungli, tinang galaw ra magam bungli n ngut ai sha, anhte lahkam sa wa ra, i n hkyen ai sha kalang ta mam ting i hte bung mat wa i. Dai majaw, dai de n sa na matu i, anhte ndai shaning shagu hta ga baw hpe jaw da hku re. Dai majaw, ndai ga baw hpe anhte langai hte langai ningmu hpe tang madun ai, mujut amyu hku na anhte tang madun dat e, grau na ndai ninggam hpe yawng hkra hte chyawm chye na na, ndai ninggam hpe rau sha, gai, ready sing, ngu na i, langai lahkawng masum ngu na chyawm shingkawt ai baw rai nga i. Dai majaw, ndai masing byin wa na matu mung i, ndai masum ning masum tsa ten hta e, anhte a kanu kawa ni i, marai masum tsa gaw masum ning tup lahka n sha sha, ap nawng daw jau rai na i, shawng na shaning hta gaw, Yesu hkye la ai ngu ai ga baw hte shaning mi tup dai hpe tsun ai. Hpang shaning gaw Yesu shalawt ai. Hpang shaning gaw Yesu kahkyin gumdin ai ngu ndai ga baw hte masum ning hpe shanhte mungga hkaw tsun rai na, anhte amyu Wunpawng sha ni yawng gaw, Karai Kasang wa hpe kamsham wa ai amyu ni, tai wa ga ai. Dai majaw, matut nan ndai anhte Ehpesu 4:15 ndai ga baw kaba hta anhte yawng hkra wa tsup lu na matu gaw, laning hte laning shanhte ndai dawhtik ni i, lakang ninggam ni shanhte mahkra ndai ga baw hpe lata da chyu lu rai nga. Dai majaw, dai ning na ga baw matu dai ni anhte gaw yawng hkra dai hkut hka, anhte galaw ra hku re i. Dai majaw, ndai ga baw gaw anhte shaning mi tup i, jawm myit mang sumru na matu ga baw re hte maren, dai na de, ndai ga baw de seng na mung i, kalang mi bai woi myit mang sumru mayu hku re i. Ndai buga hpung kaw, ngai na buga hpung kaw gaw, ndai dinghku masha ni, nawku hpung masha ni hpe ndai ga baw hpe shakap nna i, ndai hpe atsawm sha woi shakrai ai i, ndai chyum laika ni hpe, chyum daw ni hpe alut shakrai ai i, dai hku na, ma ni hpe mung alut shakrai ai, dai nan e woi galaw ai hku re. Rai yang, ndai lai wa sai mali manga ning kaw na gaw, anu anwa ni mung dinghku hta e ndai ga baw hpe jawm shakrai ai i, ndai chyum laika hpe alut woi hti ai i, woi shakrai ai lam hpe galaw ai hku re i. Dai majaw, ma ni kaw na hkawt, ndai ga baw hpe chye na na matu rai nga ai i. Shaloi she yawng gaw, buga langai mi hta nga ai chyawm hpung masha ni yawng gaw ndai hpe chyawm chye na na i, jawm lai di na matu rai nga ai i. Rai yang ndai, ya de anhte ndai hkalup makam hte seng na ya hte online kaw mung i, ndai mungga bang shaloi dai kaw mung tsun da sai, dai kaw anhte hkalup hte seng nang, hkalup hkam ai hte seng na i, tsun da hku re i. Rai yang dai ning na ga baw gaw anhte nang kaw e, laika pa kaw mung anhte jaw da ai i, ndai laika pa hta e jaw da hte maren, ndai chyum daw hpe gaw anhte yawng jawm mu sai maw, dai hpe kaga n hti na sai i. Rai yang, ndai dai na de anhte, ndai hkalup makam ngu ai gaw anhte, ndai Hebre ga si kaw na wa re i. Dai majaw, ndai Hebre ga si gaw, mi na shi na yaw shara lam hpa re ngu hpe shi gaw, dai kaw e sawk da nga, sagawn da nga. Dai hte maren, dai ni anhte lang da ai ndai hkalup ngu ai, hkalup makam gaw i, majoi mi shamying da ai n re ai i. Rai yang, dai ni na ndai anhte hkalup hpe e, dai ni baptisma ngu na ga si hpe la na, hpunau nkau mi gaw dai baptisma ngu hpe e, kaga hku woi jai lang rai na i, woi sa nga ai, woi sat nga ten re. Dai majaw, dai ni anhte ndai baptisma ngu ai lachyum hpe anhte atsawm sha chye na na i, dai ni na anhte hkalup makam ngu hpe anhte atsawm sha chye na hkawn hkrang let ai, dai rai hkan nang hkan sa na matu mung, anhte ra nga ga ai i. Ndai Hebre laika daw kaba 4:14 hta ndai Karai Kasang a kasha shingtai Yesu ngu ai anhte lu ai, dai gaw hkinjawng kaba hku na anhte a matu i, sumsing mungdan hte hkrang shang wa re. Dai majaw, anhte ndai sumsing mungdan hte hkrang shang wa sai Madu Yesu gaw i, nawku hpung a baw re i, bai na, hpung gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang re, ngu na i ndai tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni ndai hkalup ngu hpe yu shaloi gaw, i ndai Hebre ga niptu ngu ai gaw ndai hka hte kashin ai, hka shin ai, dai hpe tsun mayu ai. Bai nan ndai brihku ngu ai gaw ndai hka madi shangun ai, hka madit ai. Bai nan ndai rantizu ngu ai gaw, hka hpe ahprup bun ai i, ahprup bun ai lam hpe tsun mayu ai. Bai nan ndai kyu ngu ai gaw ndai hka hte hka jaw ai i, hka jaw bun ai. Bai nan ndai katarizu ngu ai ndai hka hte jasan seng ai lam i, amyu hku na jasan seng ai lam hpe tsun ai. Bai na hpang jahtum ndai batizu, batizam ngu ai gaw ndai kaja wa nan hka kaw dip tsing ai i, hkum ting mahkra lup ai, dai hpe e, batizu ngu, dai kaw na anhte batizam ngu na anhte la wa re. Dai majaw ndai, anhte na hkalup ngu ai lachyum gaw, mi na batizam ngu ai lachyum gaw i, kaja wa nan hka kaw dip tsing ai, hka hta lup ai, dai hpe tsun nga hku re i. Rai yang, ndai hpa baw kumla ta, hpa baw kumla re ta nga yang, anhte shinggyim masha ni asak hkrung lam, mungkan hkumhkrang hpe e, ndai hka kaw e, lup sat kau ai, jahtum kau ai. Ndai Yawhan kabu gara shiga 3 kaw na, dai kaw hti shaloi ndai Nikodi hte Madu Yesu a san htai hta tsun da e, hka hte wenyi e n shangai ni gaw, dinghta hkumhkrang, dinghta shan, dinghta masha sha rai nga ngu hpe tsun nga. Dai majaw ndai hka hta anhte shangai ai i, hka hta si na hka hta shangai ai ngu ai kumla rai nga ai. Bai na, Madu Yesu a si hkam nna hkrung rawt ai lam hpe anhte hkrang shala lam re. Dai gaw, anhte ya hte online mungga kaw ndai daw hte seng na e tsun da ai, e tsun sai. Rai yang, dai na de gaw, grau na ndai nawku hpung ngu ai hpe matut na e, grau na nang ndai hpe e woi myit mang sumru mi hku re ai i. Rai yang ndai Hebre daw kaba 14 kaji 14, ndai dai ning na ga baw hta mahta na gaw, ndai Nawku hpung gaw Yesu Hkristu a hkum re ngu hpe ndai Kolose daw kaba 1 kaji 17 hte e, Ehpesu 5:23 kaw na e, 22 kaw na hti wa shaloi gaw, ndai nawku hpung gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang re ngu hpe e atsawm sha tsun da nga ai. Shaloi gaw, ndai hkumhkrang hte a baw gaw pawng jang she langai mai byin wa hku nga. Nga jang gaw, ndai baw daw a bungli hte hkumhkrang a bungli gaw chyi mi shai ai hku re. Yesu Hkristu gaw baw re, nawku hpung gaw anhte hkumhkrang re. Dai majaw, Yesu Hkristu ngu ai gaw shi gaw ndai baw hta gaw amyi tu ai, ana tu ai, ladi tu, n-gup tu ai, dai hte baw nu rawng ai, myi hte atsawm sha yu ai, jaw n jaw hpe yu ai, na hte atsawm sha madat ai, jaw n jaw madat ai. Dai hte maren, tinang ndai ladi hte manam yu ai, hpa baw si re, hpa baw shan re, hpa baw manam ai ngu hpe chye na na matu, n-gup gaw sha chyam yu ai, namkyim rawng rawng sha chyam yu ai. Ndai baw nu gaw jaw n jaw hpe sawn dinglik yu ai, sawn dinglik yu ai, myit yu ai, mang yu ai, dai rawng ai. Rai yang, ndai hkumhkrang hta gaw grau na ndai masin, myit masin gaw ahkyak ai. Ndai myit masin gaw dawdan na, decision hkrat na galaw ra ai magam le shi gaw dawdan na galaw re. Ndai baw nu kaw na gade myit, gade kaja ngu na myit shapraw dat timung, ndai myit masin kaw na n dawdan jang gaw, ndai magam bungli gaw n byin wa ai. Dai majaw, anhte magam bungli lama ma galaw na nga jang shawng sumru ai le i, ndai baw nu kaw na shawng sumru na shingran shawng mu ngut ai hpang e, gai, ya gaw, ngai mu ai shingran ndai hpe tatut galaw na sai, jai lang na sai, nga jang gaw, myit masin kaw na ne dawdan ai, dawdan na ne galaw sa wa ai. Dai majaw, ndai baw nu, ndai baw daw, Madu Yesu gaw anhte a matu galaw na n galaw na, kaja na n kaja na, jaw ai n jaw ai mahkra hpe gaw, Madu Yesu shi gaw mahkra dai hpe anhte hpe mu mada shangun ai, chye shangun ai, mahkra hpe jaw ai n jaw ai, rai nga n rai nga hpe ndai baw daw, baw ngu ai Yesu Hkristu gaw anhte hpe lam tsun dun sai. Nawku hpung gaw dai hpe hkrang shala na matu, dai hpe hkan nang galaw na matu, anhte dai hpe dawdan let e jawm gun jawm hpai na matu lit lu nga ga hku re i. Rai yang, dai ni anhte myit tsun dat maren, anhte ndai nawku hpung a magam bungli ngu na, anhte sasana magam bungli i nga lam ni grai galaw ai. Kalang lang na anhte sasana gaw ndai 8 pau hte 8 kau nga baw le i. 8 pau ni 8 kau nga baw, kalang lang gaw, tinang maga mi sasana galaw hte, maga mi tinang masha gaw masha ni lawm mat wa, dai zawn e mung grai law. Dai majaw, anhte na masha, anhte na hpung masha gaw, tinang makam hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang yang gaw, dai gaw gade lu la yang gade anhte a myit rai nga, shingdu de bai n guyun mat ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai nawku hpung a lam hpe anhte atsawm sha chye na na matu, dai ni anhte a nawku hpung hpe ji woi ji wa ni, gara hku na woi di wa ai. Hpa majaw ning rai na woi galaw nga ai hpe anhte atsawm sha chye na da ra hku rai nga ai. Rai yang, anhte myit tsun hte maren, nawku hpung hpe gaw, anhte Yesu Hkristu gaw foundation shi jahkrat da sai. Dai gaw 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 11 kaw na 12 hta e, shi gaw ndai npawt foundation re lam hpe tsun da ai. Dai hta anhte langai hte langai, tinang a atsam, tinang a ndai tinang a jahkrat ai masing hta hkan na, dai hta rawt jat wa na re lam hpe tsun nga ai. Dai gaw e, ndai Yesu Hkristu ngu ai ndai npawt nhpang hta e, aja hpe gaw gap yang, aja nta tai wa na, gumhpraw hpe gaw gap yang, anhte gumhpraw nta tai wa na, lungseng hte npawt dai hta anhte gaw de yang, anhte lungseng tai wa na, ngu hpe tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu gaw nawku hpung a baw rai nga hte maren, shi gaw ndai nawku hpung hpe e, dai hku na i foundation hkrak di na shi jahkrat da ya sai. Dai ni anhte foundation ngu shaloi gaw, ga shadawn anhte foundation hpe e, pe 5, pe 10 foundation jahkrat na, pai galaw wa gaw chyinghkyen nta zawn ai ni, lam ma rai yang gaw, anhte galaw lam gaw lam n la na re, dai hte maren, anhte na foundation jahkrat ai hte maren, anhte gaw htawt ai lam mung bung ra nga ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung gaw de lam hta e, anhte ji woi ji wa ni gaw, ndai Hebre laika e, 13:7 hta tsun da ai. Karai Kasang mungga nanhte hpe matsun madun sharin ai lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu i, shanhte prat lai hkra, hkan nang wa ai lailen ningli hpe sumru yu nna e, shanhte a makam masham hpun hta htep hkra, hkap hkra, hkan sharau nga mu, ngu tsun da ai. Dai hte maren, dai ni anhte ndai ram du hkra, jaw lai hkra anhte ning na gawgap sa wa gaw, anhte ji woi ji wa ni a makam hpun hta hte anhte hpe gawgap wa re. Dai majaw, anhte na foundation gaw grai ngang hku na anhte sa wa sai. Dai majaw, dai ntsa gaw matut na anhte gaw kahtap na, kaba na rawt wa na, dai hpe tsun da nga ai. Rai yang, dai ni anhte myit yu ra gaw, i, dai ni ya, ya na aprat gaw, i, aprat galai shai wa sai. Rai timung, ndai aprat galai shai wa hta hkan na nkau mi gaw, ndai chyum masa hpe, grai masa hpe galai shai mayu nga ai. Ga shadawn ndai, ga shaka dingsa prat hta e, ndai matu gadoi kaw na, ndai hkalup hkam ai maga de, Yesu Hkristu woi gale ai. Dai ni nkau mi hpa baw tsun a ta nga yang, ndai hkalup hkam ai masa mung naw galai shai ra nga tsun ai i. Dai hku, yak hkak nna hkalup n hkam ra i, hka lapri na mai ai, hka jaw na mai ai, amyu myu le i dai hku na shanhte tsun nga ai. Rai timung, dai ni na anhte hkalup a shi na masa gaw, hka hta e lup makoi ai, hka hta si hkam ai, hka hta shangai ai ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, dai hpe anhte gaw, atsawm sha, chye ra nga ai. Dai hte maren, dai ni na anhte na, myu sha ni a foundation hte manu manang ni a foundation gaw shai ai. Ga shadawn na baw tsun myit ta nga yang, dai ni anhte prat dep hkai n mai ni i, hybrid hkai li ni grai pru wa ai. Dai hybrid hkai li ni gaw namhpun hte, dat namhpun hte shangai da rai nga. Dai majaw dai hybrid hte shangai da namhpun ni gaw, shingra namhpun hte gara hku n mai ai, n kaja ai. Dai majaw, dai hybrid hkai li hpe gaw, dat namhpun atsawm bang na hkai jang she shi awng dang ai. Rai yang, anhte shing mi na shingra hku na anhte hkai sha wa ai, hkai n mai gaw, dai dat namhpun n bang ra ai. Dai dat namhpun bang jang, n kaja ai ning kaja ai. Rai timung, shi na namchyim namta ni, shi na atsam rai ni, shai mat wa ai. Ga shadawn moi na anhte ji woi ji wa ni kaw na hkai yu wa ai mam ni gaw 3 ning ram tawn timung, mam gaw shi na namchyim n shai. Rai timung, ya prat na, ndai namhpun ni, dat namhpun ni bang na hkai ai mam gaw, htu da na shata langai hkawng nga jang gaw, sha mu mat sai i. Shi gaw lami hka hka nga wa i. Dai baw rai, shi na atsam ni, shi na namchyim ni shai wa. Dai hte maren, hkai nu nbaw hpe e, anhte dat namhpun bang na hkai jang, dai shi mi na shi ni ndai nai ai, dai dat gaw yawm mat wa hku nga i. Shi na nsam ntsa lam ni gaw hkai nu nbaw re, rai timung sha yang, hkai nu nbaw zawn nga mat ai. Shi na namchyim shai mat ai, shi na atsam shai mat ai hpe mu da lu ai. Dai majaw ndai hkai n mai ni mung shi hte shi i, shi hpa hpaw hte shangai da ai, hpa hpaw hte bau wa ai, dai hta hkan na, shi gaw, shi hte shi dai hku rai nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte mungkan hta e anhte, lusha ni grai law ai, mu ai, n mu ai grai law ai. Rai yang, nkau mi na lusha gaw grai mu rai timung, masha hpe e jam jau jaw ai, dat tsi ni rawng ai, shi na asa bala ni rawng ai, sha shaloi gaw mu ai rai timung, masha hpe jam jau jaw ai. Nkau mi lusha gaw mu ma grai mu ai, masha hpe ma n-gun jaw ai, ana ahkya n byin ai, ana n byin shangun ai, yoga n byin shangun ai, dai zawn ai lusha re. Dai majaw, dai ni anhte na foundation mung dai hku rai nga ai. Dai ni anhte htunghking hte makam gaw Yesu Hkristu tsun da ai i, mungga gaw tsabyi ntsin re. Anhte na htunghking gaw tsabyi ntum re ai i. Shaloi gaw, mungga nnan gaw tsabyi ntum nnan hte rai ra ai. Dai majaw, mungga nnan gaw tsabyi ntum hte, tsabyi nnan gaw ndai tsabyi ntum dingsa hte n mai htuk ai i, n mai htuk ai, n mai bang ai, lahkawng yan sum mat na lam hpe tsun da nga. Dai majaw, dai ni anhte na htunghking, mi na htunghking gaw anhte nat jaw ten hta lang ai htunghking re. Dai majaw, dai ni na anhte na Karai Kasang mungga hte dai htunghking hte anhte mai mat sai. Dai majaw, ndai htunghking hpe galai wa ra ai. Shanhpyi n dum ngu shaloi gaw, Mi lang ai mung, ga shadawn i, nga hpyi lang ai i, nga hpyi hte galaw ai, shan hpyi n tum u ga. Hpang na shan hpyi n tum ningnan mung nga hpyi sha rai nga, nnan hte dingsa sha rai nga i, nga hpyi gaw nnan dingsa n shai ai i. Dai hte maren dai ni na anhte, dai ni na anhte na htunghking mung, mi na nga hpyi gaw nga hpyi re, rai timung nnan, dai hku rai ra ai. Dai hte maren dai ni, anhte na amyu htunghking hta hkan na, anhte a tsabyi n tum hta e, tsabyi nnan lu rawng na matu gaw, dai ni anhte htunghking nang hpe anhte sharai marat wa lam ni nga ai. Mi na htunghking, mi na htunghking rai timung, dai hpe e, nnan shatai dat ai, nnan de anhte hkrang shapraw ai, galai jashai ai, dai zawn hpe anhte galaw nga ga ai re i. Dai ni anhte ning na galaw nga ten hta e, maga mi de hpaw naw nga ta nga yang, mungkan hta lusha grai law rai timung, masha n mai sha ai lusha hpe anhte chye sha nga ga ai. Nang hpam lusha gaw anhte n chye sha ni matu, n sha ni matu gaw, chye mi n mu ai i, chye mi n mu ai. Rai timung, yin lu ai ni matu dai gaw grai mu dik ai rai nga i, mu htum rai nga i. Mungkan na lusha mahkra hta grau mu htum rai nga. Dai majaw ndai tinang hpe akyu n jaw ai, ndai nang hpam lusha hpe anhte sa chyim hkrup ai ni matu gaw yin tai mat ai. Dai gaw anhte hkumhkrang hpe ma n-gun n jaw ai, hkamja lam ma n jaw ai, anhte uhpung uhpawng akyang lailen hpe anhte sharun kau nga ai. Dai hte maren, dai ni na anhte myit tsun hte maren, dai ni anhte na htunghking, dai ni na anhte amyu a matu gaw, dai mungga tsabyi gaw, anhte na htunghking hte htup manu ai mungga rai ra ai. Mi tsun hte maren, mi na anhte tsabyi n dum dingsa hta anhte bang wa gaw i, nat hpe jaw jau ai makam re. Ya dai ni gaw anhte ndai tsabyi n dum ningnan anhte du da hte maren, dai ni na anhte na tsabyi n dum ningnan bang na mungga mung, mungga nnan rai ra ai. Dai mungga nnan ngu hta e myit tsun hte maren, dai ni anhte hta e mungga law law nga ai, mungga law law nga ai, lusha law law nga ai. Lusha nkau mi gaw myit tsun hte maren, masha hpe jam jau jau ai, ana byin shangun ai, yoga byin shangun ai, lusha law law nga hte maren, dai ni anhte chyum masa lam mung hpan hte hpan rai nga ai i. Dai ni na anhte myu sha lam hpe e dingbai dingna jaw shangun ai, myu sha lam hpe e hka bra shangun ai mungga lam law law anhte makau kaw nga ai. Rai timung, myit tsun hte maren, dai lusha ni hpe sha man ai ni gaw, dai hpe sha ra ai. Nang hpam lusha yin kap ai ni gaw, n kaja ai law, hkum sha law, hkum lu law nga timung, dai hpe n lu koi kau ai, dai hpe marit taw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai 50 ning na ga baw kaba hta anhte lahkam sit sa wa na ten hta, lakang ninggam hte ninggam anhte htawt sa wa na ten hta e. Dai hta anhte lakam ninggam htawt shut sai kaw na gaw, ya anhte na bandung gaw kaga ga de rai mat na re. Dai majaw, dai ni anhte na ndai bandung lam de anhte sa wa na matu a daw, ninggam hku i anhte hta grai ra ahkyak nga. Dai hpe anhte jawm maja ra nga ga ai. Myit anhte tsun hte maren, lusha law law nga ai, kaja lusha hpe anhte chye lata sha ra ai. Anhte a matu tsi tai shangun ai, anhte hpe hkamja shangun ai. Dai na, tinang a atsam, tinang namchyim hpe n mat shangun ai namhpun hpe anhte bang ra nga ga ai. Dai majaw, myit anhte ndai 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 11, 12 hta tsun da i, Yesu Hkristu gaw anhte a matu, nawku hpung a matu foundation galaw da sai. Shi nan dai nawku hpung a baw tai taw ya nga. Dai majaw, kaja n kaja hpe anhte hpe chye ginhka ya nga hte maren, dai ni na anhte KBC na chyum masa, nawku hpung woi masa mung, dai ni na anhte na ndai tsabyi n dum hte htup manu ai, tsabyi n dum hta mai bang ai, mai hkam ai, tsabyi n dum mung n kapaw, tsabyi ntsin mung n kayun mat re, mungga masa de anhte hpe woi sa wa nga ga ai re, dai hpe anhte jawm myit dum ra nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte Nang gaw KBC kaw na hpung woi masa lam hta e dai ni i, pang hte pang, tsang hte tsang woi sa wa ten hta e, shaning shagu na ndai mungga hpe yawng hkra chye na jang, masha ni zawn n lawan timung, shi hte shi grau ngwi ane dik tup wa na re i. Anhte a KBC makam hkringhtawng hpe e woi gaw de wa ai hpung kanu kawa ni, kaji kawoi ni gaw i, kam ai ngu dai langai hte sha i, yu wa ai. Dai ni na anhte zawn e, chyum masa, lera masa, wora masa hpa n pyi ai. Yesu hkye la wa re, dai sha na e, kaga de hpa n yu ai, ading rai na sa wa. Dai majaw, anhte myu wunpawng sha ni, lai wa sai kying hta na, mat mat sai amyu hku na masat kau hkrum timung, ji wa ni a makam masham hpun da majaw, dai ni anhte ngang kang nga ga ai. Dai majaw, ndai Hebre laika 13, 7 hta tsun da i, dai zawn e, ji wa ni a makam hpun da hpe hkap na matu, hkan sharawng nga na matu, anhte hpe tsun n-gun jaw nga hku rai nga ai. 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 kaw na 10 hta e, moi de gaw anhte amyu n re ai, da e, ya gaw hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, hkawhkam hkinjawng amyu, Karai Kasang a amyu tai saga ai, da. Nai 11 hta gaw, daw kaji 10 hta gaw, Karai Kasang a amyu tai saga ai, nga tsun da i. Lai wa sai ahkying ten anhte Karai Kasang a amyu n tai ai. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe dai kaw na hkye la sai. Ya dai ni gaw, anhte gaw Karai Kasang a amyu tai sai re majaw, grau na anhte hkum tsup lam de n du wa na kun? Grau na anhte hkum tsup ai de du wa na re. Dai majaw, dai ni anhte ndai hkalup makam hku na dai ni anhte hpe shaning hte shaning ning na woi sa wa ai, ning re lakam ninggam hta, grau na dai ni anhte Myen mungdan hta nga ai, ndai buga hpung law malawng gaw i, ndai dawng gawng hta tsawmra mi hkrat sum taw nga, makau grup yin hta e, anhte chyum masa, anhte na hkalup masa hpe e gasat nga ai, grai law nga ai. Dai hpe n lu lai di lu ai. Dai majaw, ndai ga hpaw hpe laning mi tup aten la ra rai nga. Yawng dai, shaloi gaw, ga shadawn, ndai ga hpaw hpe ndai KBCS ni sha chye mat na, ndai ni sha hkut mat na, yawng n lu lai. Yawng ndai KBC kata hta nga yawng ndai hpe hkut hkut nai nai sha kalang ta, rau rau rai na, mai wa na rai nga ai. Dai majaw, ndai yawng hkra chye na hkut hkrang na matu gaw, anhte yawng a lit mung lu nga ga ai, ngu na mung tsun yu hku re ai i. Shingran laika daw kaba 2 kaji 10 hta mung tsun da ai i. Dai ni, anhte si hkra maju jung na ngu hpe tsun da ai. Dai ni anhte kamsham sai ndai nawku hpung hta maju jung nga na matu, anhte Hebre 4, 14 hta tsun da ai. Sumsing lamu de hkrang shang sai, hkinjawng agyi kaba ngu ai, Karai Kasang kasha shingteh Yesu anhte lu ga majaw, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga, nga na tsun da nga. Dai hte maren, ndai Yawhan laika, Yawhan shingran laika hta gaw, si hkra maju jung na matu, anhte asak prat htum wa hkra, ndai makam masham hta atsawm sha htep lahti rai na, nga na anhte matut na i, tinang kashu kasha ni hpe e, kasi madun net, lahpa galai jaw lu hkra, dai hte maren, tinang kashu kasha ni mung, tinang kaji kawa ni a lahkam hpe atsawm sha yu na, dai hpe htep lahti rai na, lahpa galai gun hpai sa wa na matu, anhte lit lu nga ga hku re. Dai majaw dai ni, ndai Singapore mungdan hta shanu shingbyi nga ai, nu wa hpung masha ni yawng mung, dai ning na, KBC na ga baw rai nga ai i, hkalup makam hte nawku hpung hta sadi dung net kaba rawt wa ga ngu ai ndai ga baw de anhte rau sha, dai ning na shaning hta e rau sha lahkam jawm sit ga, ngu na ndai hte hte mungga hpe hpungdim dat ai hku re, yawng hpe chyeju dum sai.